Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, tseg tau ntev lawm kuv kuj tsis tau los ntsib nej thiab los nrog nej sib pauv tswv yim los yog sib ntsib nyob rau hauv YouTube no lawm. Vim hais tias kuv tus YouTube nws tau raug tua lawm ces kuv thiaj tseg tau ntev lawm tsis tau los tawm hauv YouTube no rau nej sawv daws tau sib cog pauv tswv yim los kawm txog los yog los paub txog kev fab looj mem. Ces hnub no kuv kuj tuaj rau nram nroog no, kuv tuaj thaij Nyab Laj tej kev ua neej nyob, saib luag kev coj noj coj ua, luag kev noj nyob luag ho nyob zoo li cas. Kuv tuaj thaij saib luag tsim tej qhov chaw cog xyoob cog ntoo ua tseg ces tau saib luag lub tswv yim luag ho coj zoo li cas. Saib luag tej ntoo no luag cog li no, tseg cia tau saib ua, luag tias tau saib ua dab muag los yog tseg cia tau saib ua chaw ntoj ncig. Cov ntoo no nyob rau peb toj siab muaj tej tsob, tej tsob no kuj muaj tab sis muaj ntau tsob yeej tsis muaj na. Muaj xyoob muaj ntoo ntau tab sis cov uas lawv cog no ho tsis muaj, ces tsis paub xyov lawv muaj lawv qhov twg coj los cog na. Mas txawm li kuv nyiam nyiam mus muab quab tshuaj thiab nce toj roob hauv hav yeej tsis pom cov nroj cov ntoo no li. Ces hnub no kuv yuav coj nej los saib Nyab Laj tej kev noj nyob, saib Nyab Laj ho nyob li cas thiab lub neej hloov pauv lawm npaum li cas, saib luag haiv neeg no luag ntse npaum li cas, luag tsawg npaum li cas. Ib chim kuv yuav coj nej mus ncig luag tej tsev ua si thiab luag tej tsev nyob saib nws siab loj npaum li cas. Luag haiv neeg no yog ib haiv neeg ntse tob tob thiab luag paub tob tob li tuaj, luag tsis zoo li peb Hmoob xav na. Peb Hmoob mas yuav yog hais hlo tseem ua tau mas peb Hmoob thiaj ntseeg tias muaj tseeb no na. Ho yog hais xwb tsis pom ua tawm los mas Hmoob pheej hais tias dag no na. Peb Hmoob mas yuav yog khwv xyoo no es lwm xyoo tau noj mas peb thiaj khwv os. Ho yog xav kom khwv es xyoo no khwv 10 xyoo mam tau noj mas peb Hmoob tsis khwv na. Peb Hmoob ua yam twg mas xav kom sai li sai tau xwb. Mas peb coj li no ntshe peb yuav ceeb laj coj cuag luag lwm haiv neeg na. Nej yuav tib zoo saib seb Nyab Laj luag tej tsev noj nyob luag nyob zoo li no lawm. Yog li peb Hmoob xyov tes nej cov uas mus tsawv teb tsawv chaw lawm nej ho hloov pauv npaum li cas. Tiam sis luag Nyab Laj, luag lwm haiv neeg no luag txoj kev noj nyob luag hloov pauv lawm deb. Luag nyuam qhuav kho tau muaj uas plaub tsib caug xyoo no xwb luag lub neej tsawv hlo li no lawm. Ua tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, txhua txhua yam tsis yog nyob nyob cia li muaj, tsis yog nyob nyob cia li tawm los na. Puav leej yog siv lub tswv yim, siv txoj kev txawj kev ntse los ua neej xwb. Tsis yog zoo li peb Hmoob tham es koj yuav hais tias koj li tseeb, kuv yuav hais tias kuv li yog. Koj pom kuv li muaj tsis tseeb no los koj xav txhob txwm thuam tias kom kuv li ho tsis yog es kom nws tas. Peb Hmoob pheej muaj lub hom phiaj zoo li no. Hnub no kuv yuav coj nej sawv daws los sib saib Nyab Laj tej kev noj nyob seb luag tej vaj tej tsev luag ua zoo npaum li cas, thiab luag kev noj nyob luag hloov npaum li cas lawm. Luag tej tsev loj li loj, dav li dav, siab li siab li no. pem Yaj Sab mas tsis pom tej tsev loj siab li no lus. Tej no tsuas yog hauv nroog xwb thiaj li muaj cov tsev loj siab tag npaum li no. Peb Hmoob, kuv xav hais tias xyov tias nej cov uas mus nyob txawv teb txawv chaw lawm, nej cov tsev puas tau muaj cov zoo npaum li Nyab Laj tej tsev no, thiab puas tau muaj tej chaw ntoj ncig uas zoo li Nyab Laj teb chaws no. Raws li kuv pom nej cov Hmoob Mes Kas nej thaij thaij nej tej vaj tej tsev kuv saib ces kuj tsis luaj twg na. Yeej hais kiag tias cov tsev uas nej nyob kiag lawm ces kuv saib kuj tsis luaj twg, kuj tsis tau yog zoo thiab kuj tsis tau yog muaj muaj thiab na. Hais txog mab yog Suav lawm ces xyov tes peb Hmoob puas muaj ib co caum cuag lawm thiab. Tiam sis qhov no yog kev los tshawb seb luag lwm haiv neeg luag txoj kev ua neej luag ho coj li cas, luag ho ntse li cas, luag ho vam meej. Tej laug piv txoj lus hais tias zoo av tiaj nrag luag mab luag Suav huab tag, zoo av looj mem peb Hmoob tsis muaj feem. Yog tej no ntag kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws. Tej zoo toj zoo av, zoo dej zoo cua, luag lwm haiv neeg luag tsam tag nrho, luag nyob tag nrho, luag tseeb tag nrho. Tej zoo looj mem luag twb nyob tsawm tag lawm es peb yuav cas tau no kwv tij neej tsa. Peb nyob pem tej toj roob hauv pes pem Yaj Sab, nyob puab luag ntug, dais luag taw xwb, peb yuav cas vam meej tau nrog luag. Qhov no yog muab xav los txim nyog tu siab tshaj plaws kwv tij neej tsa sawv daws. Tuaj saib luag txoj kev ua neej luag tsawv lawm deb thiab luag tsawv lawm ntau. Yus muab tig rov los xav rau yus haiv me neeg Hmoob tsim nyog tu siab thiab hlub tshaj plaws. Yog li cas luag ho muaj kev txawj kev ntse, luag ho muaj kev noj kev haus, luag ho muaj zoo tsev nyob, luag ho muaj zoo tsheb caij, cas yus haiv neeg Hmoob yuav tsis nrog luag muaj teb muaj chaw nyob, yuav tsis nrog luag muaj zoo vaj zoo tsev, tsis nrog luag muaj zoo tsheb, tsis nrog luag muaj pob nyiaj loj coj los siv. Xav tias peb sawv daws tsis txhob sib thuam, sawv daws tsis txhob sib thuam thiab sawv daws tsis txhob sib ceg lawm. Xav kom sawv daws tig los xav thiab sawv daws tig los saib thiab tig los xauj thiab ho mus kawm seb ho yog tim dab tsi tiag. Nyab Laj tej looj mem tej quas ntsa kuv tuaj lawm kuv yeej tshawb cov uas nyob hauv nroog no ti nkaus cov uas yuav luag txog pem Yaj Sab teb na. Luag tej looj mem luag yeej faus uas tsheej tiaj tsheej pawg, tsheej phaj phaj tsheej pheev pheev tiag. Luag tsis zoo li peb Hmoob es yuav ib lub tso qhov no ib lub tso sab tod ib lub tso sab pem sab nrad na. Luag tso tsheej tiaj tsheej toj roob los yog tsheej nras tiaj na. Tab sis nej xav paub luag tus tsuj nej mus pom nej thiaj paub, ho yog kuv tham xwb tej zaum ntshe nej kuj yuav ntseeg tsis tau thiab. Yuav tsum nej mus saib luag cov nra quas tsev laus ntawd luag tso luag zoo li cas, luag txoj kev ntse luag tob npaum li cas. Tog luag muaj thiab tog luag ua tau, luag tej txwj feej luag tso tib co chaw uas yog yog xwb na, luag tsis lam tso cuav na. Ua tib neeg nyob yuav ntse ces tsuas yog ntse nyog li no lawm xwb. Tshaj lawm kuj muaj cov tshaj tshaj tab sis yuav yus mus kawm saib luag txoj kev ntse no luag ho kawm tob npaum li cas. Tiam sis Nyab Laj tej kev ntse no kuv xav hais tias Yog ntse tshaj Nyab Laj lawm ces siv tau lawm na. Nyab Laj tus tsuj no yog ib tug tsuj uas ntse tshaj plaws na. Luag yuav ua tsev nyob los luag sam thaj av ntawd zoo zoo, luag kom kom raug raug luag thiaj ua tsev na. Luag yuav ua lub pas dej tsuas sab twg los luag ntsuag kom yog yog luag thiaj ua. Luag yuav cog tsob ntoo, cov ntoo ntawd nyob rau sab twg los luag kom kom yog yog luag thiaj cog rau hauv thiaj li ua koob ua hmoov tuaj yug luag na. Luag tej tsev no luag yeej ua tob tob hauv luag tus tsuj tuaj lawm, luag tsis yog lam tau lam ua sib twb sib tshooj npaum li peb Hmoob txoj kev ua neej na. Nej sim saib luag haiv neeg no luag muaj tsheb caij zoo li no, luag muaj zoo vaj zoo tsev loj siab npaum li pob tsuas, pob zeb pob tsuas li no. Nej puas xav hais tias yog li luag tus tsuj ho tob npaum li cas? Muaj ib txhia yuav thuam hais tias kev ua neej ces niaj hnub mus caum tej niag sau toj sau av ko ces nplua tsis tau nuj thiab ciaj tsis tau neeg no na. Tej yav kuj yuav tsis siv thiab tiag, tab sis muaj tej yav yuav tsum tau siv na. Kuv tus mas kuv coj li ntawd os, ho nej cov no mas nej ho coj li cas kuv tsis paub. Tab sis txawm kuv kev kawm kuv paub, tej zaum txawm yuav tsis tshaj nej los tej zaum kuj yuav luag cuag nej thiab na. Luag haiv neeg no luag yeej ntse ntse luag. Ua tsev nyob los luag yuav tsum tau saib thaj chaw ntawd. Luag yuav ua ib lub khej ib lub moos los luag yeej yuav tsum saib tej thaj chaw uas mem toj los zov mem toj los nyob luag thiaj ua na. Luag tsis yog lam tau lam coj mus ua nram qhov kwj los yog pem toj roob na.